Dim, gan Dafydd Chilton. Pennod 7. Yn y pennod hwn, mae Gwyn yn cofio hanes brwydr maes Crogen yn 1165 ac yn ddiweddarach yn canfod bod iechyd Richard Lloyd yn dirywio. Dywialen ath ffon. Roedd ogla'r hydref yn yr awyr, a thawelwch golau cyntaf a golion cwsg yn drwch o gwmpas buarth Glanrafon. Cyrhaedda'r cymdogion yn unigolion, yn ddeuoedd a thrioedd. A thrawau glec a chrafiad ei esgidiau ar draws y cerrig buarth yn galed ar y glist foreol, ond doedd dim malais ynddo. Cyfeiliwyd i'w dyfodiad a chwip ei trowsus rib gan anadlu sydyn ei cwn a drotiau i ymestyn a chytogi'r pellter rhwng ei thafoedd ei cilchu a chysgod ei meistri, cyn ufuddhau o'r chymyn gorfedd neu lie down, ei tyfodau pinc yn crogi dros ymyl cegau a wenau o falchder pwrpas a llawenydd bod. Roedd Edward Hughes allan ers tro i grysawu a sgwrsio, ac yna ei le yn y cylch dynion yn amddenol trafod ragolygon y tywydd am y dydd. Safai Gwyn yn ymol Richard Lloyd yn ddistaw, a'i ddwylo yn gorffwys ar ben crwn a'i ffon fugail, heb gyfrannu at y sgwrs, ond i fyddai gofyn iddo. Y dynion hŷn oedd yn arwain heddi, ac un o ddirbenion y sgwrsio oedd cadarnhau trefn yr arwain. Y tu ôl i'r dynion, ngolau glasoer yr haul hydrefol, ac i fyny 3 neu 4 o stepiau o'r buarth, safai tŷ Glanrafon. Y tu ôl i hwnnw, ar ochr draw i'r dolydd, roedd haenau resog taren tan graig, wyneb y mynydd, ac fe drawau Gwyn mor ddisglael llachar oedd gwyngalch y tŷ o'i gymharu â gwynder hynafol y cylchfaen. O flaen y tŷ roedd yr ardd. Roedd Elizabeth Hughes yn falch o'i gardd, a hyd yn oed rwan, pan oedd y perthi yn ymgilio at y gaeaf, ac yn troi yn hunanol ac yn esgeilus o'i gogoniant hafaidd, roedd yr ardd yn dwt. Sylwodd Gwyn hefyd ar y goeden lelog yng ngornel y buarth, lle cyfarfyddai wal, derfyn y cae a wal yr ardd. Roedd clysterau porffor ei bloedio wedi hen fynd, a bellach roedd ei dail yn colli ei lliw. Rai eisoes yn frown, a'r gweddill yn melynu yn llipar yn yr awyr o'r llyd. Cyn hir, fe ddeiar barig, a thaflu'r hyn a fi gynt mor fyw yn weddill diwedd oes ar lawr. Cyrhaeddodd yr olaf o'r dynion, a daeth Elizabeth Hughes allan o'r tŷ. Os gan bawb baned a thamed o fwyd? Gofynnodd. Pe byddai cynnig paned wrth y bwrdd, mi fyddai'n rhaid i bawb dderbyn, a fyddai'n golygu cychwyn yn hwyr, ond allai ddim croesawu pobl i lan yr afon heb gynnig dim iddyn nhw. Diolchodd pawb iddi a'i sicrhau bod ganddyn nhw i gyd fflasg a bwyd mewn bag neu yn ymwl. Roedd heddiw yn ddiwrnod hel mynydd. Amcan yr hel oedd dod ar defaid i lawr at y dolydd, lle byddai Edward Hughes yn ei troi at yr hwrdd ac yn ei cadw dros y gaeaf. Ar cynllun heddiw oedd anfon 2 griw, un i bob ochr y mynydd, i hel y defaid i'r corlannau yn nau ben tan graig, ac yna cyfarfod yn ôl yn Glanrafon am de.
Sylwodd Gwyn bod y trefnu wedi cymryd llawer llai o amser na'r cyfarch a rannu newyddion. Ond roedd yn dechrau dysgu mai buddsoddiad oedd amser sgwrs, nid sŵn i lenwi amser. Heddiw, ei bwrpas oedd lleihau'r camdeall hwnnw sy'n dinistrio cydweithio pobl. Byddai'n talu ar ei ganfed ar y mynydd, ac wedi hynny hefyd. Dechreuodd y dynion gan alw ar ei cwn am y giat a arweinau i'r ddôl y tu ôl i'r tŷ glan yr afon, a'r llwybr oddi yno i'r mynydd. Safai Elizabeth Hughes ar ben y stepiau i'r ardd, a dymuno'n dda iddyn nhw, a diolchodd pawb yn gwrtais iddi. Yna, wedi mynd trwy giat y ddôl, fe rannodd pawb yn ddeuoedd ac yn drioedd i fwynhau sgwrs bellach. Roedd sawl un wedi sylwi bod gan Edward Hughes gi defaid newydd efo fo, un ifanc, ac yn ei holi sut siap oedd arno. Eitha, meddai Edward Hughes yn ei ffordd onest, ddi ymhwngar arferol. Dwi wedi bod yn ei redeg o ar y dolydd, a mi oedd na siap reit dda arno fo fanno. Roedd yn edrych yn gi gofywiog. Yndi, mae o, ond mi ddaw i drefn. Cytunwyd mai dyna oedd yn siŵr o ddigwydd, a holwyd dim mwy ynghylch y ci ifanc. Mi fydda hynny wedi bod yn anghwrtais. Roedd Gwyn a Richard Lloyd yn y criw a oedd i fynd i ochr swch tan graig. A'r llwybr heibio'r corlanau ac yna troi i fyny hafn eang redynog a arweinau i'r mynydd o'r swch at y gyfres pistillau hardd a lifau o ddolydd ceiriog. Dechreua'r llwybr yn llydan o glaswelltog ac yna, wrth gyrraedd y llethrau, culhau yn ddim mwy na llwybr defaid cyrerog, ac roedd angen dringo dros y creigiau a roddodd fod i'r pistillau. Dan draed roedd mwd ysgafn yr hydredd llaeth yn ymwthio rhwng llafnau byr glaswellt y mynydd, ac yn glynu'n rymyn golau o gwmpas gwaelod ysgidiau Gwyn a Richard Lloyd. Cyn hir, bydd y ddau yn cyrraedd y fawnog a'r rymyn yn troi'n borffor ddu. A i o gwmpas twmpathau, meddai Richard Lloyd, gan gyfeirio at ben y mynydd. Cer di i'r fron ochr arall i domen y bwlch. Mi gyfarfon ni wrth pistell canol. Mi fyddai hynny tua chanol y prynhawn. Y dasg tan hynny oedd cerdded at ac ar hyd ffent sterfyn y fron, a redau i lawr o twmpathau i waelod Cwm Nantur, a helo o fyno yn ôl i gyfeiriad hen domen gladdu tomen y bwlch a'r pistillau. Erbyn 11 o'r gloch, roedd Gwyn wedi hel y pen pella'r defaid yn cerdded oddi yno yn ifydd yn ei resi. Eisteddodd ar glawr ddiesaf ffordd Saeson i gael paned, ac edrych draw at ffridoedd a gwastadeddau gwyrddion plas Nantur, yr ochr draw i'r cwm. Roedd Mic a Moss, y cwn, wedi gorffen trotian a thrwyno ar hyd y grig ar ymylon yr hen lwybr ac, ar ôl marcio hwnnw'n drwyadol a'i dŵr, yn gorwedd yn hapus wrth ei draed. 800 o flynyddoedd yn ôl, roedd Harry'r Ail, brenin Normanaidd y Saeson, wedi dod â byddin o 20,000 y mwy o filwyr tâl ar hyd yr hen ffordd fynydd hon. Y digwyddiad a roddodd iddi ei henw. Roedd Harry, fel ei fadd cynt ac wedyn, am gymryd Cymru yn eiddo iddo fo, ac i wneud hynny, roedd yn rhaid iddo orchfygu ei phobl a oedd yno. Yn y gogledd,
oedd dan arweiniad Owain Gwynedd. Ceisiodd Harry ddod dros y berwyn i ymosod yn ddi-rybydd ar y fyddin Gymreig, a oedd ar y pryd yn gwersylla yn Glyn Dyfrdwy. Ond, methodd a chroesi dolydd ceiriog, y siglen ymhen y ffordd. Roedd y tywydd wedi bod yn anarferol o wlyb, ac roedd yr effaith ar y siglen yn hawdd ei dyfalu. Mae sôn i Harry golli ei drysor yno. Yn ei ddicter fe dynodd lygad ei dywyswyr a chilio ar hyd topiau nantur i lawr tu'r Waun at faes Crogen. Ac yno, fe gafodd y fath cweir gan Gymru Owain na ddaeth byth yn ei ôl. Gorffennodd Gwyn ei baned a fliciodd ei gwpan mwyn taflu gweddillion dion y dail te i'r grig. Roedd ganddo deimlad bod rhywbeth mwy na hap, byr bwylledd ac Owain Gwynedd wedi trechu uchelgais Harry'r ail. Paciodd ei fflasg a chychwyn efo'r cwn ar ôl y defaid. Ganol y prynhawn, fe gyrraeddodd pistyll canol. Roedd Richard Lloyd yn o'n barod yn eistedd ar graig wrth y dŵr. Aeth Gwyn ato'n disgwyl ei, wel, sut ath hi? Serchog arferol. Ond ddaeth o ddim. Aeth Gwyn at ei wncl ac eistedd yn ei ymyl. Roedd tyndra straen yn osgor hen ŵr, a'i wyneb yn welw. Ydy popeth yn iawn? Gofynnodd Gwyn yn bryderus. Nac ti machgen i, ddim yn dda iawn. Roedd ei anadlu yn llaferus a thrwm. Mi wyt ti'n gwybod mod i'n colli bod yn colli ngwynt yn ddiweddar, ond gyda bod na gymaint i'w wneud rhwng y seli a hel mynydd y gwahanol ffermydd, dwi wedi bod yn ei roi o meddwl i. Cymerodd saib arall i gael ei wynt. Beth bynnag, rhyw awr yn ôl, mi fi'n rhaid i mi redeg i gadw hen fitch o hen ddafad rhag troi yn ôl i'r mynydd. Sy hi di llwyddo, sa hanner y gyr wedi mynd lawr gyda hi. Arhosodd eto i anadlu yn ddofn. Fe mae ges i hi fynd lle roedd i fod, mi ges i boen sydyn yn fy mrest, a mi bron i mi lywygu, a ddoes i fan hyn, i drio dod drosto. Rhaid ni fynd â chi at y doctor. Licech chi mi hel gweddill twmpathau? Wedi wneud, paid fwy ni. Os ydyn ni'n gwerthfawrogi dy gwmni di dros y creigiau yna ar y ffordd yr awr. Aeth Richard Lloyd ati i godi ar ei draed. Gwthiodd ei hun i fyny yn araf gan bwyso ar un llaw a chenhigiodd Gwyn a'i fraich iddo a fael ynddi. Diolch, Gwyn. Safodd Richard Lloyd ac aeth y ddau yn bwyllog yn ôl at y llwybr ac i lawr am y dolydd. Roedd yn amlwg o'r diffyg defaid ar y llwybr fod y lleill wedi codi rai Gwyn a Richard Lloyd a'i hel gyda'r gweddill i'r corlannau. Roedd giat y mynydd wedi ei chau a'i chlymu a dringodd y ddau ddyn dros y gamfa yn ei ymw. Roedd llaw Richard Lloyd yn gafal yn dyn ar y postyn cynnal wrth wneud. Yna, fe gerddodd y ddau'n araf ar ei lawr o hyd i gyfeiriad y corlannau. Lledodd y llwybr a throi'n laswellt ac roedd yn bosibl cerdded ochr yn ochr. Yna, fe arosodd Richard Lloyd. Dych chi'n iawn? Gofynnodd Gwyn. Cododd Richard Lloyd ei law yn arwydd i dawelu. Roedd yn gwrando. A grandawodd Gwyn. Yn y pellter, roedd na weiddi. Gweiddi uchel dig. Gwysgodd Richard Lloyd ei wefusau at ei gilydd a gwgodd. Nid o ddictir, ond fel petai'n atgof trist wedi ymyrryd ei feddyliau. Tid, meddai, ac arwain Gwyn at graig fechan. Eisteddodd ac amneidio'r Gwyn i ddod i'w ymyl. O'r graig roedd yn bosibl gweld hyd gwaelod y cwm, o giat y mynydd i lawl at lan yr afon ac,
Yn syth oddi tanyn nhw, y corlannau. Wrth y goriad ucha'r corlannau, roedd Edward Hughes. Roedd ar ei luniau, a'i ffon yn ei lawr, ac roedd yn ergydio. Trawau a'i holl nerth, a'i ddwy lawr yn gafael ymhen ucha'r ffon, ac yn gyfeirio ei gweilod hi at gefn ei gi ifanc. Gwaeddau nerth esgyrn ei ben, a'i rwystredigaeth yn troi'n waedd yn llefain bron yn ddagriol. Safa'r ci yn llonydd a derbyn yn ifydd yr ergydion. Edrychai heibio i'w ysgwydd ar ei feistr, a'i ben i lawr yn eog fyd. Roedd Gwyn wedi ei syfrdanu. Doedd erioed wedi gweld unrhyw un yn ffistio ci o'r blaen, ac roedd gweld dyn mor addfwyn ac Edward Hughes yn colli arno ei hun yn y fath fodd yn fraw iddo. Edrychodd ar Richard Lloyd. Ci ifanc, meddwl hwnnw, yn meddwl bod y byd yn faes chwarae iddo. Edrychodd Gwyn yn ôl at yr hyn oedd yn digwydd wrth y corlannau. Wedi chwalu'r defaid, gofynnodd. Droion feddylwn ni, i ysgogi'r fath pantomeim. Yr eiliad honno, fel ystlum golau dydd anferthol, hedodd y wyren filwrol ddi dros ymyl bella'r cwm, ac ar ei thraws. Dylynodd Gwyn ei chwrs nes iddi llithro o'r golwg dros y grig, ar o'r chuddiau ail a chorin tan graig. Yna, daeth ri ei injins, trawodd ochrau'r cwm a'i lenwi gan ddiasbedain yn ôl ac ymlaen o'i dop i'w waelod, fel afalans o dyrannau. Yna, gwasgaru, a gadael yr awyr yn un cryndod o syndod a braw. Pan drodd Gwyn ei olwg yn ôl at y gorlan, roedd Edward Hughes yn clymu'r giat. Doedd dim arwydd yn ei ysgoen a'i olwg a'i fod hyd yn oed wedi sylwi ar yr awyren, na'i thrw drychynllid. Ac o'i weld mor ddiddaro fe drawodd Gwyn fod rhywbeth mwy i fywyd nac awyrennau ryfel i un a oedd a'i fyd yn y mynyddoedd, a bod dim lle yn y byd hwnnw i'r awyren mwy nag oedd i Harri'r ail. Yma roedd grym milwrol mor ddiwerth a chi ifanc a nifydd, ac yn arwain i'r un pen draw. Roedd Richard Lloyd yn codi i fynd. Corodd Gwyn at ei wirthyr ac aeth y ddau'n bwyllog yn ôl i'r llwybr. Ar y ddôl islaw, ar ei ffordd yntau yn ôl i lan yr afon, a'i gerddediad yn sicr a ffendant, roedd Edward Hughes a'r ci ifanc yn ddilyn yn ei fydd wrth ei sodlau.